Caraïbe Climat is an ambitious initiative dedicated to support civil society organizations, building climate resilience actions by enabling regional cooperation within 8 Caribbean territories, French and English speaking. We've designed this program based on the lessons learned from past projects and consultancies, also from our expertise in climate resilience and our values for an inclusive and sustained Caribbean development. Ce projet doit pouvoir proposer des pistes et des perspectives pour une meilleure intégration des Antilles françaises dans l'environnement régional. L'ambassade de France de Sainte-Lucie et celle d'Haïti donc, ont décidé de se saisir d'un sujet important qui est celui du réchauffement climatique, notamment dans le bassin caribéen. On sait d'ores et déjà que les États insulaires sont particulièrement sensibles au réchauffement climatique et qu'ils seront les premiers à en subir les conséquences. Tous les territoires qui disposent de côtes basses, qui disposent de côtes qui sont peu élevées, vont subir ce que l'on appelle en géographie une intrusion marine, c'est-à-dire la pénétration de l'eau de mer à l'intérieur des terres et donc la mise en danger des populations. Nous sommes aujourd'hui au cœur d'une problématique, vraiment à la croisée des chemins. Et si nous ne prenons pas des décisions fermes et fortes aujourd'hui, demain, nous n'aurons que nos yeux pour pleurer. There's a disconnect between that science and the policy and practice in our countries. You still see our governments pursuing development projects that really run counter to what we see as best practice where climate change adaptation is concerned. So there must be, I think, a better collaboration between what the science is saying to us and what we're doing at the national level, the policies and practices that we're implementing. For the Caribbean, Paris also was a resounding success of cooperation and collaboration. The Caribbean needs to go back to being that cohesive, coordinated unit that was very clear on what it wants out of climate change negotiations, is very clear on where it sees the existential threats to countries in the Caribbean, and to lobby very vigorously to ensure that our interests are protected. At the national level, we really must infuse climate change, adaptation, resilience building, and disaster risk reduction into everything that we do. It's not just the responsibility of the Ministry of the Environment or the Ministry of Climate Change. We have to see this as the biggest issue confronting us. L'idée, c'est vraiment de ne pas dissocier la lutte contre la COVID-19 de la lutte contre les changements climatiques. Il faut qu'il y ait une lutte globale qui intègre à la fois les problèmes de la pandémie, mais les problèmes des changements climatiques qui, contrairement à la COVID, sont appelés à rester à plus long terme. C'est-à-dire, on va devoir faire face à la situation des changements climatiques sur plusieurs décennies. Donc, il faut avoir ceci en tête et mener une lutte contre la COVID-19 qui intègre à la fois la question des changements climatiques. Yes, we need to get our economies restarted. But if we do not do it in a sustainable manner, and if we do not do it in a way that will help us build resilience, then we'll find ourselves not only in the same position, but we'll find ourselves even more vulnerable to climate change and extreme weather events. Le grand public n'a pas conscience encore suffisamment de la situation. Et je crois que l'axe central, c'est d'informer les populations et particulièrement les jeunes générations parce que ce sont véritablement eux qui vont vivre ces situations. Le deuxième élément, c'est bien entendu une coopération accrue à l'échelle de la Caraïbe. Et je crois que ce qui se passe aujourd'hui, le Caraïbe, ce que vous avez mis en place, ce Caraïbe climat, c'est essentiel, c'est fondamental. We've dropped in our engagement of civil society, and that's why I'm very excited about this Caraïbe Climat project, because I think it allows us to re-engage civil society in a way that we did very successfully in 2015 with the 1.5 to Stay Alive campaign. We have to build that coalition again of civil society, private sector, and public sector, because it's only when everybody is at one with with addressing climate change will we find that we can make the kind of inroads that we need.
ce que certains appellent la coopération par le bas, et nous y sommes engagés. Et on l'a appelé populaire dans la mesure où nous pensons que le socle fondamental de la coopération, ça doit être les peuples. Les peuples parce que ce sont à leur bénéfice et ils doivent devenir les acteurs essentiels de cette coopération. I think lastly, I wanted to highlight the fact that we have an important role to play as advocates and watchdogs to really ensure that national governments and intergovernmental agencies are meeting their commitments under the Paris Agreement. If the local communities care enough and understand enough to want to make a difference, they will. So we feel the only way to get them involved to do their part is to explain and then show them what they can do that can impact the future of their country. We also believe it starts with the children. They're the future. If the kids are environmental activists, they always will be. Is because we see that there is an important link between climate change and poverty. And also we have to recognize that many of the poorest people, the most vulnerable people, are not really contributing to climate change. And yet they're the ones that are most impacted. So, we really try to think about these very practical ways of really addressing the issue both of poverty and climate change together. And I think that's something important that we need to think about as we move forward in terms of building resilience in many of these small communities. For us, the locals who are creating the problem have to be involved in the solution. There's no other way to make a difference when it comes to any environmental issues, including the problems affected by climate change. La question de la société civile devient encore plus essentielle, devient plus fondamentale. Alors, comment faire en sorte pour qu'elle soit plus efficace dans ses présentations? Moi, je lui vois essentiellement 3 rôles importants qu'elle doit jouer. Le premier rôle, c'est un rôle d'anticipation. La société civile a cette capacité, je crois que non pas les gouvernements, d'anticiper sur les grandes problématiques, sur les grandes questions. Deuxième niveau qui me paraît extrêmement important, c'est la société civile est imaginative et audacieuse. Troisième élément, troisième porteur qui me paraît fondamental, essentiel à bien mettre en place et à bien comprendre, c'est que la forme première d'organisation de toute structure sociale passe par sa capacité à s'autogouverner, autrement dit, à se prendre en charge. First of all, I wanted to say that I've always believed there is strength in numbers. The best way that civil society organizations can be more effective and heard by public authorities is to partner with another civil society organization in their own community, their region, their country, to band together to protect the environment. Je crois en la Caraïbe, je crois en nous et je crois que nous allons pouvoir ensemble un jour mettre nos énergies, nos forces pour gagner.